Wala pang arroyo na. Ayun. Isa. Arroyo. Arroyo din. Tingala. Ayun, bangos. Yo, ay laki oh, ay grabe. Yan laki bangos, Bert. Minama, Bert. Laki. Laki. Oh. Tahimik lang. Hindi ko malaw. Oh. Diyan lang sila sa gilid. Saglit, saglit, Bert. Yung sa'yo. Sige, sige. Oh, laki oh, grabe, oy. Oh. Sernal, ayun o. Naroon na sila. Ay, ay. Kawala pa. Pag namunod to. Baka may sabay mo sa hagis yan, Dol, ha? Tatlo na, tatlo. Wala sarado. Wala agis yan. Wala pa nga. Walang takip. May takip yan, tinanggal yung ano. Ay, baka alam ko yung bangos. Tatlong bangos. Shout out Idol, Jacob TV. Oh. Dati dito ang dami arroyo, pero pag Napalat na. Plus, ano na yun? Plus, wala pang pusag na. mahangin, mahangin. Dami ang arroyo yan, marami ng arroyo. Dalawa na. Tatlo pala. Wala na ba eh. Ah, wala na. Laking bangos oh. Haba. Ito na. Share dan mga paps, ingat kayo dyan from Jacob TV. Salamat Idol. Morning paps, si share dan from Ninga Yorgor. Ma'am Jo, salamat Ma'am Jo. Na. Dito ng bangos. Yan. Ha? Laki na naman oh. Jackpot si Idol Boss Bert. Pang-apat na yan. Sernal na ito, laki rin oh. Mas malaki yung unang ito. Si Bert Vlog na lang. Danbals TV. Shout kay Dan Balls. May huli pa naman na bangos. Kabisi naman da. Hindi, dagakyata ng mga kabisi. Hindi ko na play. Kabisi. Kabisi. Tanapat na bangos. Tabal na lalaki. Haba yung isa. Wala no. Yung huli ni Bert dun sa ano, babilog. Maiksi. Pero bilog. Share dan Idol from AG Apple TV. Hindi na magpa.
Saan ka na, idol? EJ Apple TV.